Et ensuite, sixième exercice, écrire un programme qui saisit la dimension n d'un tableau de int, c'est-à-dire toutes les valeurs appartiennent à un tableau et du type entier. Très bien. Remplis le tableau par des valeurs entrées par l'utilisateur et affiche. Copie ensuite toutes les composantes strictement positives dans un deuxième tableau P et toutes les valeurs. Donc, nous dire strictement positif, nous dire composant positif. Ok? Donc, c'est-à-dire parce qu'on positif, donc, monsieur Mouchki, mais la strictement. Donc, نخليو strictement positif كما بغا l'exercice ماشي مشكل. Donc, strictement positif dans un deuxième tableau P. Ok, donc غناخد هذوك les nombres positifs اللي كاينين في الطابلو T, par exemple غنسميه T. غناخد les nombres strictement positifs غنخزنهم في P et toutes les valeurs strictement négatives dans un tableau N. غناخد les négatifs ونخزنهم في N. Très bien, et affiche P et N. Très bien, donc l'exercice facile. Donc نعطيكم exemple باش تفهموا. Donc facile, donc par exemple خديت واحد N واحد tableau pardon T, par exemple dimension ديالو 1 2 3 4 5, donc 1 2 3 4 5 6, donc puis 6. Si bien sûr ça l'indice 0 1, donc toujours les tableaux qu'on écrit de 0. Ok, 0 1 2 3 4 5. Très bien. Donc là l'utilisateur ici les valeurs. Donc par exemple c'est bien sûr qu'on int entier, donc 1 moins 5 3 moins 10 par exemple 4 par exemple 2. Ok, très bien. Donc deuxième, donc c'est les valeurs du tableau 1. Très bien, donc on affiche les tableaux. Donc on va afficher dans l'écran. Très bien, donc deuxième étape, donc on va ناخذ les compos strictement positifs, par exemple on va 0. Ok, بس تفهموا strictement positif super strictement 0. Très bien, donc on va نخزنو في tableau P. Donc on va le deuxième tableau P. Ça. P, bien sûr, on a la dimension de la valeur strictement positive. 1, 2, 3. Donc, on dit 3. Donc, dimension de 3. Ok? Très bien. Donc, bien sûr, on a 1, 3 ici et 2. Et deuxième tableau, par exemple, on va se mettre N, donc N. S, dimension de bien sûr, on a une valeur négative, strictement négative, on a moins 5 et moins 10, donc 2. Donc, N, 2. Par exemple, c'est exemple, ok? Donc, bien sûr, on a 6, donc dimension N égale à 6, saisi par l'utilisateur. Donc, ici, bien sûr, moins 5, moins 10. Donc, très facile. Exemple très facile, mais c'est vraiment. Allez, l'exercice notre la très bien. Donc, d'abord, bien. Nous faisons l'exercice bien. Donc, donc include studio point H. Ok? Bien. Donc, bien sûr, make. Ok? Très bien. Donc, d'abord, on déclare les tableaux, on déclare les tableaux ou les variables. Très bien. Et les variables. Bien. بالنسبة les tableaux, bien sûr, حنا ما عارفينش ديمونسيون. في هذه الحالة باش ما كنعرفوش ديمونسيون كنعطيو واحد تايم ماكس. بيان سور توجور فاش كنقول تايم ماكس واحد تايم ماكس توجور ديمونسيون ديال الطابلو ما كيقدرش يفوت هذاك تايم ماكس. انا ما نقدرش نخلي هذاك بلاص ديمونسيون خاويه، دونك خصني نعمرو بواحد الفالور. دونك هذاك الفالور كيتسمى تايم ماكس ديال دون ان طابلو. اوكي ولا دال طابلو. بيان دونك تايم ماكس كيكون توجور سوبيريور و ايغال ديمونسيون بيان سور. تري بيان. في الحاله حنا دونك كنخدموا دونك كيتفقوا توت لي بروف دونك يقول لك انا تايم ماكس باغ اكزومبل ايغال 100 واحد العدد اللي كبير دونك باش تبقى تكتب في ليكرو 100 فالور دونك كيكون شويه كيجي الملل دونك كيعتبروا ان 100 هو تايم ماكس. تري بيان. دونك بيان سور التيب ديال لي طابلو انت اونتي دونك انت باغ اكزومبل بروميير طابلو غنسميه تي طاي ديالو 100 taille max bien sûr.
une virgule, mais c'est point virgule. Bien sûr, deuxième tableau, maximum P, donc taille max 100, virgule, N, taille max 100. Ok, bien. Très bien. Donc, bien sûr, point virgule. Les variables, donc bien sûr, on utilise contour. Ok, donc contour, bien sûr, entier, I, dimension N, bien sûr, ok. Et يعني غناخد خاصني dimension ديال P و N, donc par exemple غنسمي P dimension de P, donc ما نقدرش ندير P donc ما نجي مزيانة. Donc par exemple غنسمي أنا K dimension de P par exemple, et L dimension de N. Donc point virgule. حتى زيد شي فاريابل نجي نديكلاري بكل سهولة. Très bien. Donc مزيان. Donc ديكلاراسيون داكشي اللي بان لي غنستعمل ديكلاريتو. Donc دابا شنو خصني نطلب من ليوتيليزاتور يسيزي لي ديمونسيون ديال الطابل ديال بروميير طابل. donc bien sûr نستعمل دو وايل. pourquoi يعني par exemple parce que يعني عطاني واحد ديمونسيون entre bien sûr 1 et 100. OK, donc do printf saisir le dimension entre quoi 1 et 100. Oui. Scanf, pourcentage D bien sûr, l'adresse N. Donc les guillemets ou la collade. Donc while. Donc while quoi? Donc while si par exemple il y a deux conditions, si I inférieur strictement à 1, donc c'est-à-dire inférieur ou égal à 0, donc I ou le N pardon, N inférieur ou égal à 0, ou هاد الشيء هاد يعني لو سيغمون فيرتيكال كيتسمى او هادي او، وبالنسبه لهادي اي نقولوا عليها très bien. donc او N supérieur strictement à 100. Ok, bien. Ça y est, donc point virgule. Donc d'abord dites bien sûr dimension N. Bien, donc d'abord nous غنعمر نسيزي دي valeurs bien sûr entier d'un premier tableau T. Ok, bien. Donc bien sûr on utilise beaucoup for, donc for I soit 0 jusqu'à I inférieur strictement à N, dimension bien sûr parce qu'on dit dimension هو N. ولكن علاش قلنا توت لي طابلو كيبداو من 0 très bien parce qu'on fait point virgule et puis split. كنكتب صغير بوكوا يعني باش يبقى يبان لكم مزيان، يبقى يبان لكم هذا كامل ماشي نكتب لك هاد البارتي هنايا عاوتاني نعاود نمسحها ونكتب. اوكي دونك باش تدوخوش معايا راه داكشي كيبان مزيان. اوكي يعني كيقول لك يعني كبر شويه، نو ما غاديش نقدر نكبر. بوكوا حيت كنفكر لي اكزرسيس علاش كنخليه باش تشوف لي لونسي، باش تقلل لي لونسي، حيت بيان سور في ليكزام ماشي غيجي انا ولا سي بروف غيقول لك اشنو غدير غيعطيك ليكزام ديالك وغيخليك تخدم. دونك كنخلي ليكزرسيس مكتوب كتشوف ليكزرسيس باش تميموري ليكزرسيس في دماغك باش تشوف كوريكسيون وتعرف كيفاش تخدم مره اخرى فاش ليكزرسيس اللي غيكونوا يعني مشابه لهذا او قراب لهذا. تخيل دونك يعني دابا اول حاجه اللي شنو غادي نديرو دونك سيزيو اولا هي دونك باغ فالور غيال دونك رومبلي دونك عمر طابلو بي لي فالور غيال اونتري بيان سور غيكون valeur entier entrée par l'utilisateur et affiche. Donc l'affichage est très facile. Donc ça, donc la collade printf. Donc bien sûr parenthèse du guillemets saisir un valeur par exemple un entier numéro اي ولا لي ماشي مشكل الميساج قلنا تكتبوا اللي بغيتي فلاش ان point virgule. Scanf. Donc pourcentage D bien sûr. L'adresse ولكن فينا خصنا في T
اي سي بيان سور درتو في الكور هذا اكزرسيس دونك يعني خصك تكون مرات الكور باش تفهم ليكزرسيس تقدر تبقى تقول لي انا علاش درت هنا دي اي دونك درنا داكشي في الكور تري بيان باش تكونوا فاهمين بيان دونك بوا فيغول دونك سي دونك عمرنا يعني رومبليغ remplaçage d'un tableau T donc سي دونك عمرناه تري تري بيان دونك سي دونك دابا دوزيام بوكل غنافيشي بيه دونك فور اي égale à 0 et inférieur strictement à n et plus انا علاش درت لي زاكولات حيت عندي دو انستركسيون تري بيان هنا ما غنديرش لي زاكولات بوكو حيت غنستعمل غير ان انستركسيون تري بيان دونك علاش حيت باغ اكزومبل فاش كيكون عندك ان انستركسيون ماشي مشكل بالنسبه لي زاكولات تقدر ما ديرش ولكن الا كان عندك دو انستركسيون او 3 او بليس دونك في هاد الحاله خصك دير لي انستركسيون ولا غيكون عندك بروغرام فوس اوكي خطا بيان donc for e égale à 0 jusqu'à e inférieur à n et plus donc l'affichage bien sûr b printf donc on dirait directement donc pourcentage d t i point virgule très bien donc d'abord affiché donc d'abord d'abord سالينا la deuxième partie donc ou la première partie donc d'abord ensuite deuxième partie copier ensuite toutes les composants strictement positifs dans le deuxième tableau très bien كيف ما درنا في سميتو دونك شنو غنستعملو bien sûr boucle for très bien donc for i au soit 0 i inférieur à n et plus في الحالة غندير تيست دونك لاكولاد f ti supérieur strictement à 0 ok donc on écrit quoi on stocke quoi dans quoi donc bien sûr p في الحالة عاد معايا البال غندير لاكولاد في الحالة ما عرفتش الديمونسيون دونك الديمونسيون قلت لكم هنا غنستعمل كا دونك غندير بي كا ولكن غنجي ندير لينيسياليزاسيون دو كا ici دونك قبل من بوكل فور دونك ici pourquoi يعني باسكو يعني غادي يكون كا ايكال 0 دونك غندير هنا كا دونك نسحب البارتي ماشي مشكل دونك غادي انيسياليزي كا وسوا 0 اي اوسي ال وسوا 0 بوان فيرغول دونك فور i reçoit 0 jusqu'à i inférieur strictement à n et plus ok très bien donc d'abord on dit test donc la collade f bien sûr si ti supérieur strictement à 0 c'est-à-dire positif strictement donc on stocke dans quoi dans p donc pk ok reçoit quoi ti point virgule ou la deuxième instruction là je confère k reçoit k plus 1 ولكن équivaut aussi k plus راه بحال هادي اوكي دونك نونيتيليز يعني سهله يعني k égale 0 دونك هنا غتكون بي 0 وسوا تي اي بيان سور بروميير فالور دونك ان فوا غنترمي ليكسبريسيون لا دوزيام انستركسيون غتولي هنا 0 بلس 1 دونك غيولي 1 فاش غيدور غتولي هنا بي 1 وسوا باغ اكزومبل تي شي حاجه تري بيان دونك بوان فيرغول ما نساوهاش دونك توت لي انستركسيون لا فان ديالهم بي بوان فيرغول تري بيان دونك لا كولا ديال اف تري بيان دونك دابا بقات لينا الز نردو مع البال قالك ستريكتومون نيجاتيف دونك يعني ولكن هنا درنا ستريكتومون بوزيتيف دونك بقات لينا ايكال 0 و ستريكتومون نيجاتيف دونك في الحاله غنستعمل اف حاجه اخرى دونك الاف تي اي ستريكتومون نيجاتيف دونك بالنسبه لالز دي اف وغندير الز ديال هادي نقدر ما نكتبهاش بوك واحد اصلا ما غاديش لك زيرو يعني انت مستوكيهم ما تحتاجوهاش اوكي دونك اف دونك سا دونك سيتادير ان ال يعني دوزيام طابلو ديال لي نومبر نيجاتيف reçoit تي اي هنا غنزيد ندير ال reçoit ال بلس 1 point virgule très bien donc ça y est f donc ici la collade très bien donc ça y est donc ferme ديال s et ديال فوق بيان كنتمنى يكون يبان داكشي صغيور هنا لا كولاد هادي لا كولاد بيان سي دونك دابا عمرتو دونك بقى لي لافيشاج دونك لافيشاج نحاول ندير هنا
كنبغيش نمسح. علاش ما كنبغيش نمسح؟ باش يبقى لكم داكشي كامل. دونك لافيشاج فاسيل، دونك ماشي حاجه صعيبه. دونك بيان سور هنا هادي حصلت على الديمونسيون ديال بي اللي هو كا، اللي غتخرج لي اخر كا راه هي الديمونسيون ديالو. دونك فوق اي وصوا زيرو جوسكا اي واش انفيريور او ايكال ا كا، بيان سور انفيريور ستريكتومون ا كا. هنا كا ونومبر دي زيليمون. اوكي تري بيان. دونك انفيريور strictement à quoi? À K. Et plus. Donc بلا ما ندير لا كولات حيت عندنا غير ان انستركسيون printf. Donc l'affichage pourcentage bien sûr D. Et هنا ici on écrit quoi? On écrit P. I. Donc deuxième boucle for est égal à 0 jusqu'à donc ديال négatif. Donc هنا الديمونسيون ديال لي طابل négatif هو L. Donc jusqu'à I inférieur strictement à L et plus. Ok, donc printf pourcentage D virgule N I point virgule. Très bien. دونك سمحوا لي هادشي صغير بزاف، ولكن يعني باش تفهم راه داكشي كيبان، راه ماشي راه حيت فيديو هذا دونك ما غادي يبان. اوكي دونك الكاليتي اف اتش دي، دونك اف اتش دي دونك يعني باين بزاف، دونك ماشي شي حاجه صعيبه. اوكي دونك يعني الخط مزيان. المهم هو تفهموا عندي انا ما عنديش مشكل في الخط ولا سميتو، ولكن عندي المهم هو تفهموا اشنو كندير. تري بيان. دونك فور صاي دونك لافيشاج كملناه. دونك روتور 0 point virgule et faire la colonne. Bien. Donc bien sûr ça tac et la suite de ça et ça. Bien. Ça donc je vais nous faire du deuxième exercice. Bien. Pardon, sixième exercice. Très bien.